Sheri, akira shakoshi nyakira untware mu cyumba. Ivyo kumbwira nde? Ndi sheri wawe canke ndi umukozi wawe? Nakubwiye ngo umunsi uzogenda muri Kenya ari wo musi uzonyibagira jewe. Umunsi uzogaruka ngaha nzotegereza gusuzuma wewe urinde uje nkande mu rugo rw'iwanje. Uru ni urugo rwawe cyangwa ni urw'iwanje? Ni urugo rwacu shama. None nugwaso sinye bantu nyumvize nugwaso cyangwa nugwa papa? Aha ni kwaso cyangwa ni kwa papa? Jeje ni bingana. None birabandi icyagutumye mvana muhiri wacu ukanzana mu rugo rwaso iwanyu ukahashikana je tukandikana ko tugiye gusangira imbangamutunganje nawe. Nigo gwampaye ijambo jewe, nigo gwaratumye ikintu cyose uzokora mu buzima bwawe dutegereza kumvikana je nawe. Fungura isakoshi yawe manze ndabe ngo wazanye iki, ushire kimwe ukwacu hama babone kucinjiza. Sheri basi twumvikane, reka basi ndabishireho urabe nta ngorane nimwe n'ukuri. Mugabo ndagusaba ikintu kimwe umbabarire, unyakire basi ndakwinginze, ntashi wanje uri umuvyeyi w'abana ndabigusabye. Abantu bamasaba bamaze kuryama ntunyanikire ko amenye ngo jewe ndacanikira amenyo nawe. Singicanikira amenyo n'abantu b'inzererezi nka wewe batazico bamaze mu rugo rwabo, biyumvira kurara ibujumbura, bakarara mu Rumonge, bakarara ibururi, bakarara igitega, bakarara muri Kenya, bakarara mu Bugande, bakarara muri Tanzania, barangiza yose baraye bakaruka ku mugore wabo. Jewe sinkuruyo nimbona mbonye ko ndikijujije sindi uyu. Fungurura ibyo wazanye ushire kimwe ngaha ikindi hajya hama mbona ibyo wazanye ubone kunyinjira mu nzu yanje, cyangwa ataruko naho ujya muri komine usabe divorce hama ndayiguhe. Wewe utagusabye no kuri kwimana nta divorce nzaka gusaba shushu no kuri kwimana. Amaboko g'amaduzani unyereke kijanye gaha mu nzu wanje. Mira kugati sheri sishaka kuja muri Kenya guma ngaha twubaka urugo, sishaka gusubira ibijumbo sisi waranyagiye. Nyeretse ko ndikijuju ko ndibwe imbere yiwawe. Bebe. Benda gukunda n'umutima wanje wose. You look so good. You look so good, babe. Thank you, babe. Amareke mwanisfuza kukubwira. Come on, mwami kazi, gira umwami icyo wifuza. Babe, ari ikintu kimaze iminsi kimbangamira. Ubona ajya muhira mu rugo, ariko musi turyamana. Ajya mu rugo. Yes, I remember, ndavyibuka kandi nararyohewe cyane. Okay. Nari kurondera ubuzima sheri no kuri kwimana. Fungura iyo sakoshi kundushira mu kimwe. Basi. Nakuzaniye utuntu twiza uha abana n'utwawe ibintu nyene bimeze neza. Abana banje barakuye ko bishwa n'inzara. Je ntakazi fise. Wabonye ko atakazifise. Wabonye ko atamashuri nize jewe. Basi mbabari urabe basi tuna. Uraje majambo wasize mbariye wewe. Babarira basi urabe utwona zanye basi. Babarira basi. Koze na kwandikira mu message. None fungurura. Ntasigo tukumva ngo nakazi nabako kazi ariko barakurondera navyo havyaga rero kumva n'amatwi yiwanje. Fungura ndavyo wazanye. Sorry nyine kuba ntakubwiye. Ujya munsi dukora bijya bintu umukozi yarabibonye byose. Yeah babe. Ikirenze aho rero kimbangamiye kurusha byose. Yarampamagaye arambye ngo ashaka ngo njyamane nawe ngo nkore ibyo nayo ndamukore ibyo nayo ndagukorera. Oh my god. Ego kwe. Imbwa burya. Imbwa nizibona ko ari imbwa. Nimene nishobora kwibona ko ari impene. Ubujya mukozi isaha ni je naririye ko nawe niyo yifuza. Natonshobora kubwira Madudu agaca wirukana mu kazi. Come on Ben, ntumbwire yuko waramwemereye tamutamu yiwanje
pompompo yiwanje uramuhereza umukozi apompora. Oh, baby. Fungura ndabirabe. Sheri ndagusabye no kuri kwimana ni uguru. Kwanza ndabifungura nkande so wabizanye. Kira kwanza umenye kubifungura. Ndabifungura je nkande je nabivanye ndabivana bifungure wenda bibona ivyo wazaye kimwe kuko kukinda mabukibone kwijisha. Sheri wahinduwe ni ikintu kuri kwimana ukuntu kwikundanira no kwimana. Nahinduwe ni iki wambanye ko turi cyo gukoropesha hasi. Bafata uko bashaka je ntafise ubwenge. Umbiza ndakubwira fise umutwe ndanawukoresha. Sheri ni dayimoni yaguteye sheri. Iyo dayimoni nene kumviriza. Navuze ngo fungura canke nugana umuryango wanje je niryamije. Shushu kubera kusigaye umenye. Fungurura! None fungurura nawe none Nanje je nije nabiguze. Umugore wanje. Twarigaye je nawe. Twarigaye je nawe. Twarigaye. Umunsi wagiye gutora diplome warasinye wewe. None. Umunsi wagiye kwitora je narasinye. Wasinye mu ikomine none wasi. Niba nasinye mu ikomine nasinye ibyo wamaze kurondera. Sinasinye ibyo uri kurara. Papa ndi wasi. Urabyigura cyangwa ugomba ubirekera byo nugurura jewe. Cyangwa umbwire ngo usohoke je hamana ngani inzu ncengano. Wese nzi waramaze imisiri. Iyo ari kuramanyara yarahonze. None umugabo n'umugore hagati y'umugabo n'umugore ugara akugura n'uyu. Ibyo biribaza wowe waramaze kugenda ibujumbura uragenda mu ntara zose ushaka kwagenda ibishaka ugurura cyangwa ugomba ureke. Uri kurangora nakwicire ngo ndabi. Kwanza jewe ninyizera. Urabona yuko jewe no kwambura impuzu ujya mukozi jewe. Nakwizera mama. Be ikimbangamiye kuri ivyo vyose rero ni kimwe. Yambwiye ngo ashaka ko nje nawe turyamana ngo canke nje ndakora akazi kajya akazi urumva harakora ko sije ndagakora. Nanje urumva sinayikomera ko noryamana nawe. Naremeye ndabumuja wiwe. Ibintu byose guteka gukoropa kugira iki abari je ndabikora. Ubu rero be nukuri ndarusha ngeze. Umwamikazi yabaye umuyaya umva ndakubwira ikintu kimwe mbere. Nimba ivyo vyose wabikoze waragize ikosa wari kubimbwira. Another thing nayo ubu je ndafise amafaranga kandi ubu ndi ready ndagukunda n'umutima wanje no mu misokoro rimwo no mu mitsi yamwe boza kuvoma urabona kujya kuntu bavoma amaraso bavomye amaraso yiwanje n'izina giwawe ryo baririmwo ukuranyumva be. Reka ngende kuryamana kuri ko bishoboka. Cyane ndakunda kwinginze cyane ndakondora. Basira Ndabiki. Ndaba ibyo. Urabinyereka ibyo wazanye n'amajambo nkeneye. Oya nawe ra. None ndaba utwo nakuzaniye basi. Ikiga n'ikinyiza. Erega basi amajambo sinamubwiye ko nane bari kwanze n'igitegereje. Ikiga n'ikiza cyane. Iyi ni shati yanje nazanye nzopambara. Ndabivuze. Ni pantaro yawe Ni pantaro. Canada winazaniye abana. Hanyuma harimo n'imicungwe nazaniye abana. Shirangana kibazo abana barashaka imicungwe barashaka nazanye ko gukoza ino nyama nazanye. Shirangana kibazo sheri. Abana barashaka imihwi barashaka imicungwe barashaka n'uburobe nta kibazo bisi barabishaka. Ukuranyumva be bisigura ngo ubu kandi ndafite amafaranga ubona gute be tuzokoranya umuryango tuhabwiza ukuri ko dukundanye hamwe n'uyo mukozi cyo tumuhagarika bireke. Come on baby, do you love me? So I think urashobora kunyemera yuko shobora kugaragaza urukundo nkazo kwambika impeta imbere y'umuryango. Hariho n'ibindi bintu nazanye Bindi byose ndiko ndabona ko ari impuzu zawe sheri. Nakuzaniye n'iyi kanzu nziza. Ikibazo sheri shirangana. Ariko sheri ndakoze ikintu kimwe. Imihwi imicungwe ubuswage wavanye muri Kenya warabanye ngaha mu Burundi wacu ko tutabikora. Warabanye ngaha mu Burundi ko atabuswage dicumba. Ibitoke biruzuye ngaho hepfo y'urugo. Biruzuye. Imicungwe nayo twararimye hariya muri parcelle byose biruzuye. Gute wabizana kandi we mu rugo rwanje? Narabigusabye? Shebne n'ukuri kw'Imana. Ubunyene n'ukuri kw'Imana none bigenze gute koko? Subiza y'imicungwe yawe, ububurobe bwawe, iyi cyose n'imihwi bya byose usubizeyo. N'iyi pantaro usubizeyo, n'iyi kanzu yawe, n'iyi shati yawe, icyo ntwara n'iyi kanzu yanjye n'iki gitenge. Ibisigaye aho twarane navyo wamushe. Be
ntabizi wowe nyine urabizi ko ndagukunda naragupfiriye amagambo make so nohera ndabihakana cyangwa ndabyanga. Tabasamu nione furaha yako. Be tabasamu nione furaha yako. Tabasamu. Bebe tabasamu. Ndakunda ibizu yo kuzose. Ucyamva utuntu. Kiki. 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 Shezi kuri ngaha ni ikintu kuri kw'Imana niharane mu gitanda njyame mu gitanda amasaha 2 yose utaza kuri kw'Imana wewe wibaza je ko ntari umuntu baza je ko nanje ntawera. Buri muntu wese afite ibintu bagamiye mu buzima bwiwe. We nimba umubiri wawe ari ukubujije amahoro tubwire ibindi bintu babitubujije amahoro natwe ubutazi. Ne ibyo bintu byo kubuza amahoro kurusha tugize umubiri umwe urubavu rwawe niko kwiwaje icyo kintu cyo kubuza amahoro jewe ntubanze ni iki uvugishije ukuri. Je bintu ndiko ndiyumvira byago umutwe washuhanye rero bisaba ko je ndavyiga ko je nyene nta kintu icyo kintu wiga ko wenyene si iterambere ry'urugo. Icyo kintu atari iterambere ry'urugo tutofashanya ni iki ko twavuze yuko mu magorwa no mu mahirwe tuzofashanya. Nimba wumva ushaka kuryama nta kuntu wumva barira ukajya kuryama je ukandika janye ko ibyo numva byo amahoro. None je ndakubatse nyene uri umuntu cyane ne uri umuntu neza fresh ko ari nyene neza nyene urametse urumva nyene umeze neza nyene. Shanda ubwire iki bafise icyo ubwira muri kumva zibiki none uzi hari ubona ndimene magazi impande yawe ubona ndimbwa ndingurube ndinkoko ndi nuze magazi icyo bari kumbwira bari kukimbwira turyana none ibyo bindi mbwira byo bari mugemana n'ikintu utazi uzi ko ndi umuntu uzi ko ndi igikokama ngo turyane nari kubimenya turyamye gukora tutaryamye sinzi kuri n'umuntu none ibyo uri kurambwira ubona uri umuntu kwe face inzo yavuye sha ngira naho ngene nakagurube gatowe nakabuguru canke nako gasatsi nako gafatsa aho rero uravuze kiratwega kigashiririza uriko urashiririza nga wibaza rero urashiririza wibaza ngo ndaryohewe jewe umviriza mubwira ikintu mbega hoho je ko ndagiye kuraba hantu tutungiye inkoko nkasanga zijya nkoko ntazi kihari inkoko 70 zose nkasanga inkoko hasigaye inkoko 10 none izindi 60 zagiye hehe. Agahweka karazishe hama biraherana agahweka karazishe hama biraherana warigeze ubimbwira jewe ivyo urumva ibintu byose uri mu kazi bikurakora akazi ufise ibibazo ufise stress z'akazi ibintu byose bize biraba mu rugo nzinda kudondera inkoko yapfuye yishwe n'agahweka nayo yandukije agahweka kagasuka apfuye uko amagi yagiye uko ibintu byagiye kubyise ngwende kutura stress uri mu kazi. Abagore b'ibijuju bibomorera kuruko warubizi ndabizigene kutegereza kunduka ivyo none si bisanzwe ndikunda gutuka mumazi none sindike juju wowe ushaka kuranza kuryama cyane ushaka kureka mbega ho inka hari imeze gute yantu tutugiye ugatumba niyo muzoja mu gisagara gusambana mukora ibyo mushaka mwikwegera imikoshi mu rugo rwanyu muhama ibintu bizoreka kuza birahona bipfa sinka gusa n'ingurube zarapfuye ibintu byose byarabonye biguma bipfa none wowe uja gusambana hama ibintu byo mu rugo bigasigara bimeze neza gute ahubwo no mu misaya ariko tuzoza turatangura kuza turapfa umuma kundi maka twose dubone bega umukwega imikoshi myakuye suko uyivana we nimba ayo majambo yose kuravuga nayo je baza ngo ibyo uri kuravuga bibaza ngo ndanezerewe ngo biko birafurahisha jewe
je nawe gatatu wacu insohoka nsohora aha ni mu rugo rw'umukobwa wanje sha we ntawe bacu ufise ahubwo ni mu rugo rwa so ni umukobwa wanje umukobwa wanje ni w'amaraso yanje wabonye ubu turisanga ehe nguyo kuvejo yagiye ndi ngaha ndumva nese nguyu n'amahoro n'amahoro